Pendaftaran seleksi calon pegawai negeri sipil melalui online di lingkup Pemko Banjarmasin nang dibuka sejak awal Juli 2021 hingga pertengahan bulan Juli ini, jumlah pelamar sudah mencapai 2.000 orang. Namun masih ada beberapa posisi nang belum ada pelamar, khususnya dokter spesialis, BKD, wan Dinas Kesehatan pun gencar melakukan sosialisasi melalui media sosial. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pendaftaran seleksi calon pegawai negeri sipil melalui online di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin nang dibuka sejak awal Juli 2021 hingga pertengahan bulan Juli ini, jumlah pelamar sudah mencapai 2.000 orang. Namun masih ada beberapa posisi nang belum ada pelamar, khususnya dokter spesialis. Kasubid Formasi wan Seleksi BKD Banjarmasin, Tinton Aditya Ramadan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat, 16 Juli 2021 memadahakan, formasi nang masih belum ada pelamar di antaranya dokter spesialis anestesi, dokter spesialis rehabilitasi anak, dokter spesialis kulit wan kelamin, dokter spesialis kandungan, dokter spesialis paru, dokter spesialis mata, wan dokter spesialis saraf. Menurut Tinton Aditya Ramadan, sepinya pelamar atau peminat di bidang tersebut kada hanya terjadi di Banjarmasin, tetapi terjadi jua di daerah lainnya di Kalimantan Selatan. BKD wan Dinas Kesehatan pun gencar melakukan sosialisasi melalui media sosial. Selain di formasi dokter spesialis, posisi nang masih belum ada pelamar jua terjadi di bidang pengelola peternakan, fisikawan, wan asisten penata anestesi. Kalau misalkan sampai habis batas pendaftaran, tidak ada yang daftar, seperti apa, Bang? Jadi hangus gitu lah. Ya, bahasanya hangus ya, iya, tidak ada pendaftar, tidak ada yang mengisi. Terus? Ya, mudah-mudahan aja terisi ini, kita kan masih ada sampai tanggal 21. Kita umumkan juga di IG. Jadi karena rencana nih hari ini kita update ada jumlah pendaftar terbanyak di beberapa jabatan, mungkin ada tiga besar kena kami update juga di IG. Habis itu kena yang belum ada pendaftar kita update lagi biar tetap jadi informasi ke masyarakat. Bahkan ini kan kayak spesialis kan kita juga bantu info nih, minta bantu dorong di Dinas Kesehatan, atau ada kawan-kawan atau kolega, jadi kita tetap infokan juga langsung, misalnya kayak di IG itu kita bikinkan di Dinas Kesehatan biar disebarkan. Nah, kalau Karena memang kalau kita lihat, Mas, lah, daerah lain pun, contoh kayak daerah lain lah, ulun kada perlu spesifik mana-mana, itu memang untuk spesialis sulit. Karena memang langka kalau kita memandir spesialis. Tinton Aditya Ramadan menambahkan pelaksanaan seleksi CPNS di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin akan berakhir pada 21 Juli 2021 pukul 23.59 WITA. Jika nantinya posisi yang ditentukan masih belum ada peminatnya, maka dianggap hangus.